Сӕныккӕн хизӕнӕй фесӕфт йӕ мад. Мардис ӕххормагӕй алӕбон тад. Урс ӕхсырмондагӕй уасыд, куыдта, афтӕмӕй алкӕмӕй дзидзи куырдта. Уалынмӕ базыдта хизын кӕрдӕг. Цъӕх нӕумӕ райдыдта уайын цӕрдӕг. Бафсӕды кӕрдӕгӕй баназы дон, афтӕмӕй хъӕлдзӕгӕй ӕрвиты бон. Куы нын-иу радтой ахуыргӕнӕнмӕ ӕмдзӕвгӕ, уӕд-иу цалынмӕ скъолайы нӕхимӕ цыдтӕн, уӕд ме уӕй ацахуыр кодтон. Мах хуызӕн мардмӕ нӕ цӕуынц ӕндӕр рӕтты. Фезмӕлӕн нал уыди абон нӕ уӕлмӕрдты стырӕй-чысылӕй. Къостайы фыстытӕ почти се ппӕт дӕр зон. Цӕй тӕхудиаг сты, карджын нанатӕ ӕмӕ бабатӕ кӕм ис, уыцы хӕдзӕрттӕ. Ӕрмӕст сӕ фӕлмӕн ныхас ӕмӕ зӕрдӕйы аудындзинад дӕр цӕй аргъ у. Хистӕр кары адӕммӕ ис ахӕм цавӕрдӕр миниуӕг, ӕмӕ йӕ иу ахуыргӕнӕн чиныджы дӕр не ссардзынӕ, нӕ йӕ балхӕндзынӕ цыфӕнды ӕхцайӕ дӕр. Уый у царды фӕлтӕрддзинад. Хистӕр кары адӕм зонынц хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕй ӕхцондзинад исын: хъарм хурбон, хъӕбулы бахудт, хӕрзад сихор. Уыдон зонынц хатыр кӕнын, уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбарынц, цард ӕгӕр цыбыр у мастӕн. Ирыстон кӕддӕриддӕр уыди кадджын, намысджын хистӕртӕй. Ӕмӕ уыцы хистӕртӕй сӕ иу у Куыдзаты Уырысхан. Хӕдзары ахӕм хистӕр куы уа, уӕд уын цон цӕрӕн. Хистӕр зонд уӕззау у, ӕмӕ кӕстӕртӕ хъусут ӕмӕ аргъ кӕнут хистӕртӕн. Ахӕм лӕджы кӕй зонын, ӕз уымӕй мӕхи нӕ хъӕуккаг у. Уымӕй ис мӕхи хон амонджын. Ерӕм мӕнӕ хӕтӕлӕй дӕр куы бадзурын, уӕддӕр ахӕм зӕрдиаг ныхас акӕнӕм, ахӕм зӕрдиаг ныхас. Мӕ бирӕ аргъ у. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ма нын бирӕ фӕцӕрӕд, ма нын бирӕ фӕамонӕд. Афтӕ зӕгъынц, нервытӕй у лӕг цас фӕцӕрдзӕн, ууыл цал бӕллӕх ӕрцыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр ӕрдзӕй рахӕсгӕ. Йӕ мад дӕр тынг бирӕ фӕцарди, нӕ 93 азы. Кӕсгӕ бирӕ кӕны. Уый сӕры уавӕрӕн дӕр, сӕрмагъз уавӕрӕн дӕр тынг ахсджиаг у. Сымах ӕрбацыд дӕр ын бӕрӕгбонӕй уӕлдай нӕу. Адӕймаг цы кусы, уый зӕрдиагӕй куы кӕна, стӕй адӕмӕн куы ххуыс кӕна, уӕд уыцы адӕмӕн арфӕтӕ фӕкӕнынц, йӕ бӕсты Хуыцаумӕ фӕкувынц йе нӕниздзинады тыххӕй. Ма цас фылдӕр адӕм кувой дӕу тыххӕй, де нӕниздзинады тыххӕй, уыдон Хуыцау хъусгӕ кӕны. Нӕ равдысты хъайтар у уӕззау зондыл хӕст ӕмӕ фӕзминаг хистӕр, 98-аздзыд Кудзаты Уырысхан. Йӕ райгуырӕн хъӕу Бӕтӕхъойы хъӕу у, фӕлӕ ныртӕккӕ цӕры Заманхъулы ӕмӕ мах дӕр не сфӕлдыстадон къордӕй абалц кодтам уырдӕм. Суанг изӕрмӕ фӕныхӕстӕ кодтам нӕ фысымимӕ. Йӕ цардӕй нын бирӕ цымыдис цаутӕ радзырдта. Ӕвӕдза, нӕ суагъта уӕгъд уӕззау хъысмӕт Уырысханы суанг йе рыгон бонтӕй. Ӕз рагон цауӕй кӕй зонын, уыдон иууылдӕр сты хӕйчӕгӕсӕг хабӕрттӕ. Ерыс цы цӕрдтытӕ федтон, уыдон диссаг сты. Уыдон фермӕ цард йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ исты дзӕбӕх фыссӕг куы ныффыссид, мӕ дзы чиныг куы скӕнид, уӕд-иу уыцы чиныг чи кӕсид, уый-иу ставд цӕссыгӕй кӕуид мӕ цардыл. Ахӕм цард фӕкодтон. Ӕз райгуырдтӕн Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕмӕ уым схъомыл дӕн мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Бирӕ уарзын Бӕтӕхъойы хъӕу, мӕ райгуырӕн хъӕу у. Скъоламӕ дӕр уым бацыдтӕн Бӕтӕхъойы хъӕу. Четвертый къласы онг сахуыр кодтон. Пятиты ма дыууӕ мӕй сахуыр кодтон. Ӕмӕ пятеркӕтӕ мын уыдысты иуылдӕр. Мӕ ме скъола куы ныууагътон, уӕд ахуыргӕнӕг ссыд ӕмӕ мӕ мадимӕ ныхас кодта ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Уымӕй рауайдзӕн хорз лӕппу, ӕмӕ ма ныууадзӕд йе скъола. Тынг тухӕнтӕй схъомыл дӕн, тынг. Фыдцӕрдтытӕй. Хӕсты сывӕллӕттӕ тынг бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрстой. Уырысхан дӕр уыдонӕй у. Хӕсты размӕ, хуыздӕр рӕстӕджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ адӕм цардысты. Фидӕны ныфсӕй цӕргӕйӕ хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Уырысханы фыд Хагуысыра кусаг лӕг уыд, фӕлӕ йӕ цотӕн уыд карз, уӕлдайдӕр Уырысханӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕн сӕ хистӕр кӕй уыд, уый тыххӕй. Мӕ фыд мӕ тынг надта. Ахӕм над мын кодта, ӕмӕ-иу загътон, йе мын намӕлгӕ нал и. Мӕ цӕмӕ, цӕмӕ кусаг лӕппу куы уыдтӕ. Фыдуаг уыдтӕн. А, фыдуаг уыдтӕн. Фыдуаг дӕр уыдтӕн, стӕй мӕ фыд та ӕгӕр строгий уыд. Йӕ бынӕй кӕд аирвӕзтӕн, нӕмгӕ нӕмыны, уӕд-иу ахӕм лыгъд кодтон ӕмӕ мӕ бӕхыл дӕр нӕ баййӕфтаид. Ӕмӕ-иу Алыгътӕн нӕ хӕдзарӕй. Мӕ бон изӕрмӕ быдыры мӕнӕу тетты хсӕнты рамбӕхс-бамбӕхс кодтон. Се уӕд куы рталынг, уӕд-иу зӕронд хъӕмп дынджыр бабастон ӕмӕ уый мемӕ рбахастон. Ӕмӕ уӕлмӕрдты нӕ уыд кирпичӕй амад дзӕппӕзтӕ. Бирӕтӕ дзы афтӕ амадтой. Ӕмӕ-иу ӕз зӕппазы хуылфмӕ бабырыдтӕн, хъӕмпи уырдӕм баластон, мӕ уым мӕхицӕн хуыссӕн скодтон. Ӕмӕ ӕртыгай ӕхсӕвтӕ уӕлмӕрдты фӕхуыссыдтӕн. Мӕ фыды хӕстмӕ куы акодтой, Вот четвертый классы чи ахуыр кодта, уый цас цыдаид, нӕ? Уыцы гыццылӕй баззадтӕн. Ӕмӕ бӕрзонддӕр цы къуыбыр уыди, уырдӕм схызтӕн. Ӕмӕ уым мӕ худ систон. Ӕмӕ уырдыгӕй куы ныхъхъӕр кодтон, йа Хуыцау, муалӕй суадз, зӕгъы. Хӕстӕй йӕм уал суадз, зӕгъы, уырдыгӕй йӕ хъӕр кодтон. Хуыцаумӕ. Ӕмӕ нал ссыд. Ме лгъыстыл ӕрцыд. Йӕ риу истӕуыл куы смӕсты дӕн мӕ сывӕллӕттӕм, уӕд-иу мӕхи цард мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд. Мӕ-иу мӕ къухтӕ ӕрхаудысты афтӕ. Иухатт Казбекӕн иу адул ныкъкъӕрцц кодтон афтӕ. Цӕуылдӕр ӕм фӕмӕсты дӕн ӕмӕ гыццыл ма уыд, мӕ дын афтӕ, Елцавӕл дӕ Мӕ мӕхи зӕрдӕ суынгӕг ӕмӕ мӕхӕдӕг скодтон. Хӕсты райдиан бинонтӕ райстой сау гӕххӕтт, Кузаты Хагуысыра Киевы бынмӕ кӕй фӕмард, уый тыххӕй. Бинонты дарын Уырысханы ӕрыгон уӕхсчытыл ӕрӕнцад. Мад арӕх рынчынтӕ кодта, уый тыххӕй цардбӕллон ӕмӕ ахуырмӕ тырнӕг Уырысхан скъолайы йӕ ахуыр ныууагъта ӕмӕ райдыдта колхозы кусын. Цыдис ыл ӕрмӕст 13 азы. Воспаление легкий тетӕй фӕрынчын мӕ мад. Сывӕллӕттӕ аирвӕзын кӕнон, зӕгъгӕ, мӕ йе мбуар надхор ныккодта. Базгъӕлдтой-иу мӕ сӕрӕтты надхор ныккодтой. Уазал надхор. Мӕ уӕйас сынчъытӕ, дӕлгоммӕ сынчъытӕ ӕмӕ-иу больницӕты хуыссыд. Мӕ хотӕ Дыууӕ дӕр уыдысты мӕ кӕстӕртӕ, ӕмӕ иу къуырийыл амардысты дыууӕ дӕр. Ӕз быдыры колхозы куыстон. Иу гыццыл нӕлрод сифтыгътон ӕмӕ уымӕй бригадӕн дон ластон, стӕй хӕринаг. Афтӕмӕй нӕ кӕстӕр ӕфсымӕр чи уыд, фараст азы йыл цыди. Йе нӕ фыдхӕсмӕ куы аздад, нӕ не ппӕт кӕстӕр ӕфсымӕрыл ӕмӕ фӕрынчын. Дыууӕ бӕхы колхозӕй ракуырдтон ӕмӕ уыдон бричкӕйы сифтыгътон. Меходонӕй Бӕтӕхъойы хъӕуӕй Беслӕнмӕ больницӕмӕ ластон. Бӕтӕхъойы хъӕуы та уыди дыууӕ дохтыры, дыууӕ хойы, уырыссӕгтӕ дохтыртӕ. Стӕй дзы уыди Дзуццатӕй иу чызг. Уыдонӕн мӕнӕ медсестрайы хуызӕн. Ӕмӕ уый дӕр мемӕ ӕрвыстой уколтимӕ. Больницӕмӕ, уӕд мӕ мад дӕр больницӕйы хуыссыд. Уӕд уым къӕлидоры лӕууын, ступенькӕты бынмӕ кӕуын. Ме фсымӕрыл. Ӕмӕ мӕ мад второй этажӕй ӕрцӕуы. Мӕ мӕ куы федта, уӕд афтӕ зӕгъы, банцай ма, цӕуыл кӕуыс, ӕз дам мӕнӕ райсом дам мӕ рафысджытмӕ дам хъӕумӕ куы цӕуын. Уӕд дам ма мыл ды та цӕуыл кӕуыс? Ӕмӕ зӕгъын, дӕуыл бӕргӕ нӕ кӕуын, фӕлӕ зӕгъын, Зауырбег тынг тыхстӕй сластон, мӕ зӕнул кӕуын. Ӕллах, зӕгъгӕ, уӕд мӕ ацу мӕ зӕгъын, уӕдӕй ӕрдзыйӕ мӕ у, ӕз зӕгъын фӕстӕмӕ хъӕумӕ цӕуын. Мад рагӕй рынчын уыд ӕмӕ ӕнӕфснӕйттӕ уыдысты хӕдзары цыппарӕй кӕм тӕлфай, гыццылтӕ уым ӕфснайд уыдзӕн. Ӕмбырд сты сыхы чызджытӕ ӕмӕ ахӕм ӕфснайд бакодтой, ахӕм. Суанг ма ӕдде мидӕгӕй чъырӕй дӕр рацагътой. Хорз бафснайдтой. Куыддӕр ӕфснайд фесты, афтӕ йӕ ластой мардӕй. Амарди больницӕйы. Бинонты дарын хъуыд. Ӕмӕ ӕхсӕв, ӕхсӕв-бонмӕ-иу быдырӕй колхозы надхорӕй давтон. Ӕмӕ йыл ӕрбахастон, дынджыр къуту нӕм уыди. Мӕ уой байдзаг кодтон надхорӕй. Ӕмӕ-иу ӕнӕхъӕн зымӕг нахторы кӕрдзын хӕрын нӕ бон уыд. Уыцы сӕртӕлмин ӕз никуы ферох кӕндзынӕн. Уырысхан гыццыл лӕппуйӕ кодта хъӕдӕрмӕджы куыст. Йӕхи къухӕй-иу сарӕзта кусӕнгӕрзтӕ, алыхуызон хъӕугӕ лыстӕг хӕйттӕ, сыхы чызджыты къӕцӕлтӕй конд куклатӕн-иу скодта сынтӕджытӕ, бандӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъӕдӕй ласта суг йӕхи конд дзоныгъыл. Бӕтӕхъойы хъӕуы сӕм хъӕд ӕввахс уыд, ӕмӕ Уырысхан цыппӕрдӕсаздзыдӕй райдыдта цуаны цӕуын. Мӕн ӕппындӕр ничи ницӕуыл сахуыр кодта, афтӕмӕй мӕ дыууӕ къухӕй цы нӕ скодтаин, ахӕм нӕ уыд. Тынг цуанон уыдтӕн. Ӕмӕ бирӕгъӕй дӕр нӕ тарстӕн, арсӕй дӕр нӕ тарстӕн. Гал сифтыгътон, мӕ суг ластон уӕймӕ. Мӕ хомӕй бинонтӕ ирвӕзын кодтон. Ӕрсытыл цуан кодтам, уӕлӕ джызӕйлаг лӕппу Чочитӕй Махар зӕгъы, ӕмӕ мах ӕрмӕстдӕр дыууӕ цуанонӕй хосы Махар мӕз арсы лӕгӕтмӕ-иу бабырыдыстӕм ӕмӕ-иу ӕй хо ма мардтам йӕ лӕгӕты. Уырысханӕн йӕ мысинӕгтӕ бирӕ. Радзырдта нын, цуангӕнгӕйӕ зӕрдӕниз цы стыр бӕллӕхӕй райста, уый дӕр. Ӕхсӕвыгон цуан ацыдыстӕм бирӕгътӕм ӕмӕ Цъыккаты лӕппуйы ӕхсӕвыгон сырдыфсонӕй фехстон ӕмӕ амардтон. Ӕмӕ мын ахӕм ӕвзӕр уыди, ахӕм, мӕ мӕхӕдӕг куы амардаин, уӕд мын ӕнцондӕр уыдаид. Ахӕм зын ран уыдтӕн. Йе мӕ фыддӕр Цъыккаты хӕрӕфырт у. Ӕмӕ мӕ бирӕ уарзтой. Еркӕй лӕппу йӕ мады ме фыд дӕр мӕ бирӕ уарзтой. Ӕхсӕв дӕр сӕм-иу баззадтӕн. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг куы рцыди, уӕд мын суд кодтой ӕмӕ йӕ мад суды кӕугӕ кодта, ма йын ссуд кӕнут, зӕгъгӕ, лӕппуйы мад. Нӕхи бинойнаджы хуызӕн у, нӕ йын судгӕнӕн, зӕгъы. Йӕ фыд дӕр афтӕ. Фӕлӕ мын уӕддӕр дыууӕ азы ссуд кодтой. Советон ӕфсады рӕнхъытӕм Уырысханмӕ куы фӕсидтысты, уӕд ӕй арвыстой Хъырыммӕ. Фӕци дзы иу афӕдз. Уыцы азты райдыдта хӕст Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кореяйы ӕхсӕн. Южный Корей ӕмӕ Северный Корей хӕцыдысты. Уӕрӕсейӕн договор нӕ уыди Кореимӕ, фӕлӕ нын договор уыди Китаимӕ. Ӕмӕ мах бакодтой Китаймӕ, ӕмӕ ныл китайаг формӕ скодтой. Иуылдӕр нӕ дзаумӕттӕ ивтой. Ӕмӕ мӕнӕ ам висиватгонд китайский доброволец. Тынг ӕнӕхайыр хӕст уыди, къарейы хӕст, уым бактериологический дӕр уыди ахӕм хӕцӕнгӕрзтӕ, цы нӕ марг сыл калдтой, уыдон дӕр бафӕрӕзта. Къарейы хӕсты фӕдӕн афӕдз. Мӕ хӕс куы банцади, уӕд нӕ аластой Архангельскмӕ, Севермӕ. Дыууӕ азы та уым баслужбӕ кодтон. Стӕй уырдыгӕй куы цыдыстӕм, уӕд нын нӕ къухтӕ ӕрвӕрын кодтой специальный анкетӕты. Уӕд ӕрвӕр дӕ къух, куыд никӕмӕн радзурдзынӕ, дӕ службӕ кӕм уыди, куыд уыди. Ой, цыппар азы армийы фӕдӕн, цыппар азы. Ӕмӕ мӕ уӕд сохт кодтой. Ӕмӕ уыдтӕн отличник боевой и политической подготовки. Бӕтӕхъойы фӕрныг хъӕубӕсты йе мгӕртты хсӕн бӕрӕг дардта Кудзаты Уырысхан. Ӕфсады куы уыд, уӕд лӕппу сахуыр кодта электрикыл. Куы ссыд, уӕд уыцы дӕсныйадыл куыста Беслӕны БМК-йы, уый фӕстӕ та нефты сгарӕг куыстуаты. Хорз кафыдтӕн. Фынгмӕ куы байхъуысти Уырысхан кафы зӕгъы, уӕд-иу зӕронд лӕгтӕ стадысты мӕ ма-иу кӕсынмӕ ӕрбацыдысты. Ӕз куыд кафыдтӕн, уымӕ. Ӕз-иу кафгӕ-кафыны зӕххыл не ндзӕвыдтӕн, афтӕ салтотӕ кодтон размӕ фӕстӕмӕ. Хорз куыстон, ныр дӕр Казбек фӕзӕгъы, Папӕ куы сахуыр кодтаид, уӕд бирӕ профессоры стоп зӕгъӕн лӕууын кодтаид, зӕгъы. Афтӕ никуыма уыд мӕм исчи бацыдаид, мӕнӕ ма мын мӕ радио скӕн, кӕнӕ мӕ сахат нал кусы. Йӕ къухтӕй афтӕ дӕсны уыди, ӕмӕ мӕн дӕр ма-иу хуыдтой. Хъӕумӕ-иу куы ныццыдтӕн, уӕд мыл ахӕм ном уыди Зӕрингуырды фырт, зӕгъгӕ. Мӕ ӕрмӕст Додот, Додот уыди йӕ мады ном у, фӕлӕ йӕ хъӕуы мидӕг Зӕрингуырд хуыдтой. Раздӕр йасӕй нӕма зыдтам, къаддӕртӕ уыдыстӕм ӕмӕ-иу ратахтыстӕм Додот, Додот, зӕгъгӕ, Зӕрингуырд. Кӕстӕртӕн у иу дӕнцӕг. Кӕстӕртӕ ахӕм адӕм куы уыной ӕмӕ сӕ куы зоной, цытӕ кодтой ӕмӕ цытӕ куыд уыдысты махимӕ. Додот хауы ахӕм адӕмы хатмӕ, кӕцыйы фӕнды ирон адӕмы хорздзинад, кӕцыйы фӕнды кӕстӕрты раст фӕндагыл аразын. Ӕмӕ уыцы ныхас чи у, уый уый кӕстӕртӕм афтӕ хаста, ӕмӕ йӕ хъуыстам. Уый-иу махимӕ ахӕм зӕрдиаг ныхӕстӕ кодта. Ӕмӕ-иу кӕд исты афыдуаг кӕнынмӕ хъавыдыстӕм, уӕддӕр-иу ӕй нал скодтам. Ахӕм рӕстӕг дӕр ныл уыдис, ӕмӕ Ерӕй куыннӕ радзурон, уый бамбӕхсинаг дӕр нӕу. Хъулгъаймӕ уыд-иу цыди ӕппӕты разӕй. Ер мах, сывӕллӕттӕ бирӕ кӕстӕр нӕ, ӕмӕ-иу куыд кодта. Ер кӕд мах бахъуыди иу баззайын мӕнӕ иу ран, уӕд-иу загъта, ӕз дӕр ам лӕууын. Ну та кӕс, мӕ Додот нал и. Фӕци. Мӕ-иу ацыди размӕ. Мӕ-иу миййаг исчи куы рацӕуа, уӕд ӕй ӕз базонон раздӕр, мӕ доны бахъахъхъӕнон. Ер ахӕм хъуыдытӕ, ахӕм рӕстӕг, ахӕм хистӕрмӕ-иу ӕрцыдысты ӕндӕр никӕмӕ, Додотмӕ. Мӕн афтӕ зӕгъын, Додот, зӕгъын, Ныр ӕй мах ӕмбаргӕ нӕ бакӕнӕм, мах хъахъхъӕныс уый. Уымӕ уын цы бакӕнон, цы гыццылтӕ стут нырма, стут гӕр кӕстӕртӕ ӕмӕ хъуамӕ уӕ хъахъхъӕнгӕ кӕнон, ӕмӕ уӕ хъахъхъӕнын. Ӕмӕ-иу адӕймаг чи дистӕ кодта йӕ дарддӕры хабӕрттыл, ай дарддӕр та куыд ӕвдисдзӕн. Мӕ иунӕг ран дӕр Додот мах раз йӕхи афтӕ нӕ равдыста, ӕмӕ мӕнӕ истӕуыл зӕрдӕ фӕхуда, йе нӕраст фӕндагыл ма сараза. Уый уыдис алы ран дӕр, уый уыди горӕты дӕр, уый уыди чындзӕхсӕвты дӕр, уый уыди зианы дӕр, зианы дӕр-иу ӕнӕфӕзынгӕ никуы уыди. Ме кӕм хъуыди цыдӕр йӕ ныхас зӕгъын, уый-иу загъта, ме уыди конд. Кӕцы ран мӕнӕ ацы фсӕйнӕгтӕ чи сты, уыдонӕн дӕр скодтон формӕтӕ, о. Мӕ дон сты конд мелхиорӕй, науӕд та специальный никел. Фӕндырӕй куы нӕ цӕгъдӕд мидӕгӕй хъӕлӕстӕ згӕ кӕнынц. Херхӕм голӕстӕ йеддӕмӕ иууылдӕр мӕхи къухӕй конд сты, мӕнӕ хӕдон дӕр. Мӕнӕ ай целлюлоид хуыйны, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ ай ӕмӕ баныхас клейы. Сӕ еуӕд силӕ рахӕхтӕ кӕ. Цех скодта ӕмӕ бирӕ кусынгӕрзтӕ йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта. Сахуыр кодта йӕ дыууӕ кӕстӕр ӕфсымӕры Геор ӕмӕ Русланы, Георы бинойнаджы, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕры. Ӕнӕхъӕн бинонтӕй архайдтой ма алчидӕр фӕндыр кодта. Мӕ иу хатт фӕрсын, куыд зӕгъын базоныс, дӕ фӕндырыл иуӕй-иу хатт йӕ аргъ ын фӕуӕлдӕр кӕныс, мӕ цӕмӕй базоныс, цас ын хъӕуы аргъ ӕвӕрын. Мӕ, дам, рагӕй-ӕрӕгмӕ фӕндыр ӕмӕ хъуг иу аргъ кодтой. Мӕ, дам, фосы базармӕ бакӕсын. Хъуг куы фӕзынаргъ вӕййы, уӕд, дам, ӕз дӕр. Абоны хистӕртӕ уыдысты зноны цӕджындзтӕ. Кӕддӕры хуызӕн хъаруджын нал сты къухтӕ, зӕгъы Уырысхан. Афтӕмӕй та-иу кӕм куыста пианинойы фабрикӕйы, Дзӕуджыхъӕуы таксопарчы, цуанӕтты хӕдзарады, фӕллад циу, уый нӕ зыдта. Нефты сгарӕг куыстуаты ма куы уыд, уӕд Уырысхан базонгӕ заманхъуйлаг чызг Хъантемыраты Ферузӕимӕ. Бацагуырдта йӕ йӕхицӕн цардӕмбалӕн ӕмӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы Кузаты фӕрныг хӕдзары райгуырдысты ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ иу чызг. Ферузӕты йӕ фарсмӕ ахӕм адӕймаг кӕй уыди, уый дӕр ын царды мидӕг бирӕ хорздзинад хаста Дудоттӕн. Кӕрӕдзийы ӕмбӕрстой, алы ран дӕр-иу уыдысты ӕмӕ сӕм адӕймаг кастис ӕмӕ ӕхсызгон уыдис, афтӕ кӕй ӕмбарынц кӕрӕдзи, уый. Уый царды мидӕг бирӕ хабӕрттӕ хынцы, стӕй къахдзӕфтӕ дӕр хуыздӕр кӕныс царды мидӕг уӕд. Хорз хозяйкӕ мын рауади, бирӕ фӕцардыстӕм иумӕ. Уже мын цот мӕнӕ цы лӕптӕ хӕсдзӕн. Исчи сӕ фыдуаг куы йӕ горӕтаг сывӕллӕттӕ мӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ тамако дымын райдайынц, нуазын райдайынц, исты ӕвзӕр митӕ райдайынц. Даже уг бафынӕй уӕддӕр сӕм-иу смудгӕ кодтон. Хуыцауӕй уӕ хорздзинад никуы ферох кӕндзынӕн. Мӕ цотӕй ӕвзӕр ничи рауад. Хъантемыраты Фирузӕимӕ сбыдтой рӕсугъд ахстон, хъарм ахстон. Кӕстӕн райгуырди ӕртӕ фырыхъулы хуызӕн лӕппуйы Хъазыбег, Тамерлан ӕмӕ Витали ӕмӕ хурынгӕс чызг Маринӕ. Уыдон сӕ кӕстӕрты тынг рӕсугъд фӕндагыл сӕвӕрдтой, тынг раст фӕндагыл сӕвӕрдтой, архайдтой, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ раст фӕндагыл цӕуой. Уыдонӕй сӕ иу зӕгъдзынӕн ӕртӕккӕ Хъазыбегӕн. Хъазбегӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Зындгонд у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр бӕрӕг у йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Уый цас адӕмӕн баххуыс кодта, цас кӕстӕрты ӕмӕ цас адӕмӕн слӕууын кодта сӕ къӕхтыл, уый цас аргъ у. Кӕд абон Фирузӕн Али рухсаг уӕд, уӕддӕр Уырысхан ахӕм кӕстӕртӕ кӕмӕн и, уый у амондджын. Амондджын та уымӕн у, ӕмӕ ма бакӕсут, йӕ хъӕбулы хъӕбулы хъӕбулты дӕр федта ӕмӕ сӕ цин сыл кӕны. Ахӕм лӕг куы нӕ уаид, уӕд йӕ кӕстӕртӕ иууылдӕр дзы царды мидӕг ды, Казбек, цыдӕриддӕр хъуыдис, уыдон дзы райстай. Казбек цалдӕр хатты институтмӕ нӕ хаудта. Мӕ Додотты фырт куы нӕ уыдаид, ныдам ӕй ныууадздзынӕн. Ӕз уыдзынӕн институт студент. Мӕ йӕ къухы бафтыдис. Кӕмфӕнды дӕр мӕм ӕрбадзурынц, мӕнӕ ма зӕгъ Додотты фыртӕн, мӕ мӕм ӕркӕса, ме нӕниздзинад хорз нӕу. Казбек чи у, кӕй кӕнын хъӕуы, уый райсоммӕ нӕ уадзы. Мӕ йын царды мидӕг ӕнцондӕр у. Мӕ Додот чи у, уый абон кӕд дӕлӕ гыццыл фалдӕр цӕры Заманхъулы, уӕддӕр ӕппындӕр йӕ разӕй нӕ цӕуы. Беллӕимӕ тӕхынц, Беллӕйӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ йӕ разы вӕййынц, мӕ мын сӕ фӕдзуры хӕтӕлӕй. Дӕргъвӕтин рӕстӕг фӕцард Уырысхан йӕ бинонтимӕ горӕты, фӕлӕ йын куыддӕр фадат фӕци, афтӕ фӕстӕмӕ хъӕумӕ цӕрынмӕ ацыд. Институттӕ куы фесты, уӕд ма ӕз горӕт фӕцардтӕн, фӕлӕ нӕ уарзтон горӕт. Мӕ уӕд загътон, уже Казбекӕн ус ракуырдтам, уже йӕ цот дӕр дынджыр. Иннӕтӕн дӕр устӕ ракуырдтон, мӕ чызджы моймӕ радтон. Мӕ уӕд загътон, Ержан, уӕхӕдӕг цӕрут, ӕз фӕстӕмӕ хъӕумӕ цӕуын. Мӕ фӕстӕмӕ хъӕумӕ рацыдтӕн ардӕм. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ ам ӕмбыд зӕронд самандур хӕдзӕрттӕ. Таймураз, Тамик, это тынг хорз строитель. Ӕмӕ уӕд ацы хӕдзӕрттӕ ног скодтам иуылдӕр. Сарайӕ ӕндӕрӕй все. Ахӕм мастерской скодтон ӕмӕ дзы токарный станок ӕндӕрӕй цы нӕ уыд, ахӕм нӕ уыд. Алы станочтӕ сӕвӕрдтон мӕхи хӕдзары. Кӕсӕм Уырысханы альбомты рагон къамтӕм. Хуызистытӕ бирӕ уыдысты, фӕлӕ нӕ ногӕй дисы бафтыдта нӕ хистӕр. Къамты чи уыди, уыдоны се ппӕты дӕр базыдта. Уӕдӕ уӕддӕр цы хъӕуы цымӕ, цӕмӕй адӕймаг йӕ 100 азы къӕсӕрыл йӕхи афтӕ ӕнкъара? Цӕмӕй адӕймаг бирӕ фӕцӕра, Уый тыххӕй йын Хуыцауӕй ракур, цӕмӕй фӕцӕрай уой, цӕмӕй ӕнӕниз уай. Йӕ мӕхицӕй цы зависит кодта, уый та афтӕ ӕнхъӕл дӕн ӕмӕ тынг бирӕ физически фӕкуыстон. Фӕллайгӕ нӕ кодтон. Германы искӕимӕ куы хуыл кӕнай, загъд кӕныс, мӕсты дӕ, уӕддӕр старайся, цӕмӕй Уыцы маст дӕ буары ма ныххӕлиу уа, фӕлӕ ферох кӕ, бирӕ фистӕгӕй фӕцыдтӕн. Ныр ма мӕнӕ ӕртӕккӕйы фӕсивӕдӕй сси иу бон 100 километры ацӕуӕд. Бӕтӕхъойы хъӕуӕй горӕтмӕ уыди 55 километров. Ӕмӕ иу бон ацыдыстӕм ме мхӕрӕфыртимӕ Бӕтӕхъойы хъӕуӕй горӕтмӕ. Райсомӕй хъом куы тардтой хъомтӕ быдырмӕ, уӕд ацыдыстӕм. Ӕмӕ изӕры хъом куы рыздӕхтысты, уӕд горӕтӕй ӕрхӕццӕ стӕм фӕстӕмӕ. Считай 110 километров иу бон. Бирӕ уарзтон Нахторы кӕрдзын ӕмӕ ӕхсыр. Уӕлибӕхтӕ-иу скодтаид мад, дзаджджын уӕлибӕхтӕ. Дзидза нӕм уыд, алцы нӕм уыд. Ӕхсырмӕ мын кӕрдзын ӕрывӕр, ӕндӕр мӕ ницы хъуыд. Нырма мӕ мады хсыр цад кодта, хой дӕр ма чувствовать кӕн. Адджын ад кодта, мӕнӕ цыма сӕкӕрконд уыд, афтӕ. Хъуамӕ ды хӕрай, дӕ зӕрдӕ цы агуры, уӕд хӕринӕгтӕ. Ӕнӕхъуаджы хӕринаг куы бахӕрай, уӕд дын пайда дӕр ницы уыдзӕн, дӕхсӕн дӕр ӕй нӕ бакусдзӕн. Дыргътӕй алцыдӕр уӕлдай мын нӕ уыд. Стӕй кӕм вӕййын, кӕм ӕрцӕрон ӕмӕ кӕм уон, уым та стараться кӕн бӕлӕстӕ садзыныл. Обязательно хъуамӕ дыргъ бӕлӕстӕ ныссадзон. Мӕ мады фсымӕры лӕппу бындзытӕ дары, мӕ мӕн ам ӕвӕрд сты. Мӕнӕн дӕр дзы уымӕн дӕр. Къуырма цард куы кӕнай, къуырма цард, уӕд уый дӕр нӕ бӕззы. Йӕ музыкӕйӕ куы нӕ архайа, йӕ исты. Москва, Кремль, поздравление Путинӕй. Ӕдзухдӕр мын поздравление Мӕскуыйӕ. Куы йӕ фӕфӕрсынц, уыйбӕрц дын куыд бантысти фӕцӕрын, мӕ, дам, мӕ хӕдзары фондз дохтыримӕ, дам, мӕ нӕ уадзынц мӕлын. Цыппар хатты йын инфаркт уыди ӕмӕ нын бантысти фервӕзын кӕнын. Йӕ фыццаг инфаркт куы уыди, уӕд мемӕ чи ахуыр кодта, Юра Розенштейн, зӕгъгӕ, уый тынг кардиолог у, скорый помощь куыста. Мӕ йӕм дзурын, кӕм дӕ? Мӕ, дам, мӕнӕ футболы стадионы. Уый раджы уыди. Мӕ зӕгъын, стадионы уылты цӕуын, хъуамӕ рацӕуай мӕ иумӕ цӕуӕм, мӕ фыд зӕгъын, уӕззау уавӕрӕй. Мӕ стадионы уылты рацыдтӕн, абадын ӕй кодтон, мӕ Заманхъулмӕ ныххӕццӕ стӕм. Хосы Юра ахӕм дӕсны у зӕрдӕйы хабӕрттӕм мӕ фервӕзын кодта. Рынчындонмӕ аласта мӕ уӕззау инфаркт ын уыди мӕ сдзӕбӕх кодтой. Ахӕмтӕ йын цыппар уыди. Стӕй та уӕд йӕ аденомӕ тедта ӕмӕ дзы йӕ уыргты дуртӕ уыди, стӕй мисындзӕджы мӕнӕ цыппар сантиметры йас дур. Мӕ Тебиаты Толик йӕ цӕрӕнбон бирӕ иу, иу наркозӕн скодта ӕртӕ операци, а дуртӕн иууылдӕр ныппырх кодта ӕмӕ сӕ феддӕдуар кодта, стӕй йын йӕ аденомӕ скодта. Мӕ ӕрдӕр ма афтӕ фӕдзуры, ахӕм карӕн адӕймагӕн никуыма ӕрдӕм мӕ ныфс нал бахастаин. Нас заслонив собой, наши живут судьбой, Чтоб уберечь, предостеречь от боли любой. Дӕс азы размӕ систам клип. Мӕн бафӕндыди, цӕмӕй баззайой сӕ, сӕ сурӕттӕ историйы. Ӕмӕ кӕсӕгӕй ӕрбахуыдтон режиссер, оператортӕ. Ӕртӕ боны истам клип. Мӕ мады дӕр, мӕ фыды дӕр шахматтӕй куыд хъазыдыстӕм, мӕ мад нын чъиритӕ лӕвӕрдта. Стӕй уӕд Дурджын бӕрзондмӕ ссыдыстӕм дзуары бынмӕ, уым дӕр цалдӕр кадры систой. Любите родителей, жалейте родителей, цените при жизни мать и отца. Любите родителей, любовью платите им за нежность, тепло и любовь без конца. Баззади ой уыцы клип. Стӕй раджы систам ног клип. Хуыйны «За веру в великое». Иу лӕппу ссыди хӕстӕй, уый цӕгдӕр йӕ фыдимӕ хӕцы. Хъӕбул у йӕ фӕсномыг, йӕ фыды ном та Сӕрмӕт, ну, йӕ фӕсномыг уымӕн дӕр. Мӕ куыд ссыди уырдыгӕй, мӕл ӕз цыма йӕ фыдтӕн, афтӕ иумӕ фӕцӕуӕм машинӕйы, стӕй уӕд хъӕумӕ бацыдыстӕм, мӕ иууылдӕр ын хъӕбыстӕ кӕнынц, Зелим дӕр дзы уыд, Калоты Виталик дӕр дзы уыд. Мӕ мӕ фыд уый размӕ тынг ӕвзӕр кислород ын лӕвӕрдтой, ахӕм ӕвзӕр ӕнкъардта йӕхи. Мӕ йын дзурын, райсом клип исӕм, нӕ дӕ фӕнды? Цавӕр клип, мӕнӕ-мӕнӕ уыныс, цы уавӕры дӕн? Мӕ уже дыккаг бон хъӕуы куы истам уыцы сценӕтӕ, уӕд райсомӕй бацыдтӕн, цӕмӕй нӕ хӕдзарӕй даргъ стъол баласӕм, уыцы фынг дзы хъуамӕ уыдаид. Мӕ мӕ фӕрсы, ӕмӕ мӕн нӕ исут? Мӕ машинӕ абадын кодтон, мӕ нылластон, мӕ уым хистӕрӕн бадти, кувы, уыцы клип дӕр ис. За солнце, за вечное, за веру великое, за наших детей, да за чистое небо и мирное. Куда бы ни шли с тобой, вернуться живыми нам, чтоб руки друг другу пожав, разойтись по домам. хъӕбулы хъӕбултӕ, уыдоны кӕстӕртӕ арӕх барухс кӕнынц сӕ кадджын хистӕры зӕрдӕ. Кӕд алы рӕтты цӕрынц абон, уӕддӕр сын сӕ хорз хъуыддӕгтыл кӕддӕриддӕр бацин кӕны сӕ баба. Моя маленькая гетто не оставит без ответа. Тут что не полемика, лучше дом советов. Ӕз сӕм фӕхъусын уый дӕр мединститут фӕци. Аспиратурӕмӕ бацыд ӕмӕ йӕ уым ныууагъта ӕмӕ зарын райдыдта. Мӕ йыл ном дӕр сӕвӕрдтой Мияги. Уый сыгъдау равдыста, ме куыд ӕвдисы Ер дӕр, уымӕн Додотты хуызӕн хистӕр куы нӕ уыдаид, уӕд ӕй йӕ сӕр ахсгӕ дӕр не ркодтаид. Хӕст куы райдыдта, уымӕй абонмӕ ме дзургӕ дӕр ничи кӕны. Иу концерт дӕр нӕ радта. Мӕ мӕхӕдӕг йемӕ дзырдтон, мӕнӕ йӕ мадӕн йед куы уыд, юбилей уыд. Мӕ зӕгъын, куы никуыцӕйуал хъусыс, скӕныс. Мӕ дзы ахӕм бузныг фӕдӕн, ахӕм бузныг. Нӕ? Мадам, ӕдӕккӕ уыцы рӕстӕг нӕу. Мӕ мӕнӕ концерттӕ дӕттон. Ӕз, дам, удӕй ӕнкъард дӕн. Мӕ зонын ӕй, цыдӕр хабӕрттӕ мын нӕ фаг кӕны, фӕлӕ уӕддӕр сӕ зындӕр хуызы бакусдзынӕн. Фӕлӕ уый та не скӕндзӕн. Ме кӕм нӕ радзурын, ахӕм нӕй. Ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъын ӕз уыцы хабӕрттӕй. Кудзаты Уырысхан йӕ ныхӕстӕ ныстуаны хуызӕн канд йӕхи кӕстӕртӕн нӕ хъары. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй царды бирӕ фӕзилӕнтӕ ис. Бирӕ зындзинӕдтӕм райхалинаг цӕлхдуртыл дзы сӕмбӕлы адӕймаг. Уыдон алкӕй дӕр бахсидынц. О, фӕлӕ дзы уыцы иу рӕстӕг вӕййы бирӕ хорздзинӕдтӕ дӕр. Адӕймаджы царды бонтӕ уымӕй фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ ӕцӕг хорзӕхтӕ уыдон сты, царды нысан кӕй руаджы сбӕрӕг вӕййы ӕмӕ адӕймаджы размӕ чи кӕны, ахӕмтӕ. Уымӕн аргъ кӕнынмӕ сиды кӕстӕртӕм Кудзаты буц хистӕр. Иу хатт мын афтӕ загъта, иу хатт там ма мын инфаркт куы уа, уӕд там мӕ иу ма эткӕ дзӕбӕх цӕуыннӕ зӕгъын, фаг мын у, мӕ карӕн нал и, мӕ арфымбылӕй ӕркӕй ма ныхас кӕнын, уый нӕ, фаг мын у. Зӕгъын, кӕд дӕуӕн фаг у, махӕн нӕу фаг. Цас нӕ бон у, уыйас немӕ у. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стӕй алкӕмӕн дӕр, кӕмӕндӕриддӕр ис хистӕртӕ, бирӕ фӕцӕрӕнт. Уойбӕрц фӕцӕрӕнт, ма сын сӕ хисты къӕбӕртӕ куыд давой, нӕ бинонтӕ уойбӕрц фӕцӕрой, зӕгъгӕ, ахӕм нӕ ӕгъдау. Ӕма цӕмӕй сӕ зианы, сӕ дуи, сӕ кӕндтыты сӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕ сын куыд мысой, мӕнӕ афтӕ дӕр загъта, афтӕ дӕр загъта. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый рӕсугъд у, стӕй раст. Орысхан, сӕ циндзинӕдты дӕр ма дӕ цӕст куыд фена, Хуыцау уый зӕгъӕд, дӕ сӕдӕ сӕрты акӕс, хорз кӕстӕртӕ радтай, раст фӕндагыл цӕуынц, кадджын фӕндагыл цӕуынц, дӕ ном дын хӕссынц дардыл. Бирӕ-бирӕ азты мын фӕцӕр, сӕ циндзинӕдтыл сын куыд цин кӕна, Хуыцау уый зӕгъӕд. Рӕсугъд цард кӕнут Кудзаты бинонтӕ. Додот, бирӕ нын цӕр, амонджын у, ма нын афтӕ хӕтӕлӕй дӕр, фембӕлгӕйӕ дӕр куыд амонай, ӕхзы хъару дын Хуыцау ма исӕд. Тынг бирӕ хорздзинад байтыдтай, стӕй тауыс, ӕмӕ нӕ дӕ кӕстӕрты дӕ размӕ куыд сныв кодтай, афтӕмӕй сӕ куыд уынай, мах та дзы ӕвдисӕнтӕ куыд Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Бузныг дын алцӕй тыххӕй дӕр дзӕбӕх у.